Je me souviens du vieux cheval trottant sans trêve, tout efflanqué dans ses harnais. Cheval de rêve, qui, dans un cliquetis de ferraille et d'écrous et de grelots, heurtait du sabot les cailloux. Sur les départs par les fraîches matinées, le grand silence des plaines embrunées, en marge des chemins humides, la luisante floraison des panais desséchées qu'argente la rosée. Et voici, avec leur cimetière aux murs blancs, l'abreuvoir et les chopes au long fer, les villages, les puits dormants sous les noyers, et le purin d'or qui cercle les fumiers. Maléfique, le tournebride solitaire, le preux vermoulu, assis près d'une ornière, arbore dans le vent quelques branches doux. Je me souviens de ce cliquetis des écrous, du vieux cheval éthique et de son ombre folle, dansant sur le chemin que le soleil rissole, des côtes qu'on montait à pied quand il soufflait par trop. Peu moins encore comment se déroulait la grande route poussiéreuse de Provenchère ou de Semblin, des peupliers dans la lumière, des filants cris des essieux qui vous endort, et dessinant au bleu du ciel leurs flèches d'or. Une charrue ouvre à plein soc la terre forte, sous le lanc des chevaux vigoureux qui l'emportent, et l'homme, un grand lorrain, au bord du firmament, voyant son attelage superbement, se dresse. Il est midi. On s'arrête à l'auberge. La cuisine est obscure avec son lit de serge. Sa grande cheminée s'élandit noircie, où, surveillant le pot, un grand-père est assis. Les gens étaient au champ, l'omelette à la crème. On la barre et la soupe, on la trempe soi-même. Et l'on trouve suave en divers épais. Qu'on reste sur l'évier, un gros vin violet. Et puis c'était le soir, la paix comme extatique, les forêts en octobre et le mélancolique, on sent qu'exhalaient vers les cœurs endoloris, les fossés vaseux, les champignons poiris. L'huître s'effeuillait, toute une âme sauvage respirait, et des mousses et des saxifrages, et des taillis, tous les goûtants d'humidité, montaient aux lèvres une odeur de nudité. Un vieux cheval trottait, les chevrotants fantômes, des brebis croisées abandonnant les chaumes, mouillées que la lune incertaine noyait. Des seuils entrebâillés dans la nuit flamboyaient. Et c'est le cœur serré que l'on attendait l'heure d'apercevoir au loin la très vieille demeure, de se blottir en la douceur, oiseaux errants, du tiède nid qu'avaient dressé les grands-parents. L'ancien nid. Pauvre ancienne maison. Pauvre ancien nid. Je sens, et rien qu'en y rêvant, les parfums vénérables. Odeur de la crédence et du buffet luisant, du linge blanc, des fruits mûrissants, de l'étable. Et rien qu'en y rêvant, je palpe les vieux murs, les plats d'étain marqués des fleurs de lys, l'armoire, les faïences de beau sur le dressoir obscur, et dans un coin comme un miroir, un bassinoir de cuivre ciselé. Puis je vois les landiers, l'attaque avec les culs de nos ducs de Lorraine, la bûche qu'on tisonne et le pot sur 3 pieds, dont la complainte lente en sanglots sourds s'égrène. Qu'on était bien le soir ensemble autour du feu, où chacun se serrait et se cédait la place, parmi le grand silence intime et qui délasse, et pendant qu'au dehors le vent siffle et qu'il pleut. Et j'en ai
savourer des heures merveilleuses, en écoutant chanter la marmite à mi-voix, tant l'ambiance était douce et comme soyeuse. Et les nids de roitelets dans la mousse des bois. Tout repassé au voile, les paupières closes. Les vergers saccagés, les noix congolais. La chasse, les halliers avec leurs feuilles roses. La source l'entendait sous les joncs des lacets, pour y prendre des rouges-gorges et des grives. Le retour harassé dans la nuit des chemins. Les chiens affectueux qui pas à pas vous suivent, appuyant leurs museaux humides sur vos mains. Parmi le grand silence intime et qui délasse, et tandis qu'au dehors le vent siffle et qu'il pleut, en écoutant chanter la marmite à voix basse, qu'on était bien le soir ensemble autour du feu. Répandant sur nous comme une tiédeur d'aile, la grand-mère rêvait, oubliant son tricot, et demandait soudain à la ronde autour d'elle: « Chacun a-t-il au moins ce qu'il lui faut ?» Calvaire Laurent. Ce calvaire très vieux, fait de pierres informes, comme un fruste dolmen, dresse au soleil levant, sa silhouette grise entre les branches d'orme, dans la solitude et le vent. L'escalier de granit étend sa masse énorme, à travers l'herbe sèche. Au fait, s'arrivant à deux blocs écornés, sa croix mêle sa forme aux branches qu'agite le vent. Rien alentour que le lointain bleu qui poudroie. Rien au-dessus. Peut-être un vol d'oiseau de proie. Tout est si loin du monde ici. Tout est si vieux. Pourtant on y respire un souffle qui caresse, un soupir inconnu dont la douceur oppresse. Ici dort l'esprit des aïeux. La cour, dans une ville à l'abandon, très vieille où sommeillent les pierres, où les murs de l'abri enfouis sur leur front, sous la mousse et les pariétaires. Je connais une ancienne cour, toute pleine de poésie et d'humidité verte, avec sa chambre à four, dont branle la porte moisie. Avec son bûcher qui sent bon, et d'où la ténébreuse haleine, montent des hêtres au feuillage moribond, et des troncs mutilés des chênes. En face, au mur embruiné, qu'habite un nid de rouge-queue, une fenêtre s'ouvre, ses carreaux fanés pendent des rideaux à fleurs bleues. À travers l'ombre s'éplorant, les bardanes et les orties, le puits d'or, parfois le soir la lune errant, glisse une lueur amortie. À l'oubli d'exister, vraiment, la cour obscure nous convie, cloître doux opposant aux rumeurs de la vie, son silence et son dénuement. Mais seul, en un pot vernissé, languit une pâle anémone. Languit infiniment et comme un cœur blessé d'amour, une pâle anémone. Le banc. Viens avec moi. Asseyons-nous sur ce vieux banc, dans le verger paisible au pan du linge blanc, près des flots inclinés qui effleurent les abeilles, au soleil d'octobre qui doucement sommeille. Tout repose, blessé, comme infiniment là,
Il souffle un palpite aux branches dégarnies. Silencieusement sous les feuilles jaunies, disparaît le vieux banc que le temps décela. Surtout ne parlons pas, que seulement s'émane, mélangé à l'odeur des roses qui se fanent, nos vains soupirs. Les mots nous ont toujours meurtris. Quand on s'aime ardemment, s'est-on jamais compris? Un inerte parfum sort des treilles rougis, comme sur les tombeaux les calmes effigies, croisant mes bras muets, fatigués de gémir. Et puisque tout se meurt, puissais-je aussi dormir? Souhait. Je voudrais pour prier la très vieille chapelle, au milieu des bois frais et des eaux murmurantes. Je voudrais pour pasteur un vieil aumônier frêle, qui bénit les enfants avec ses mains tremblantes. Je voudrais pour aimer la hutte sous les aulnes, et non la tour d'ivoire au somptueux palier. Je voudrais mon seuil de pâles anémones, et le sanglotement d'un couple de ramiers. Je voudrais dans mon cœur cette simplicité, grâce à laquelle on croit et l'on accepte tout, qui fait de ce qu'on aime une divinité et nous jette en pleurant devant elle à genoux. Je voudrais pour dormir la touffe de verveine que les sorciers nous posent sur les blessures. Je voudrais pour dormir la douceur de la laine d'un agneau nouveau-né dans une étable obscure. Je voudrais pour mourir la résignation de l'herbe qui pourrit, de la feuille qui tombe. Je voudrais pour cercueil le repli d'un sillon et des blés fleurissants au printemps sur ma tombe. Mais je voudrais pourtant qu'il restât quelque chose de mon âme sonore et pleine de chansons, un refrain d'alouette envolé des blés roses, ou la plainte du vent qui berce les moissons.